Pamiarsa, Desa Wisata Penglipuran Bangli mautsaha nglimbakang pariwisata inklusif, regeneratif, sapisanan ngemit tetamian budaya ring tengahing alikan jaman. Katarkayang, parikrama budaya sane kalimbakang sida nincapang kunjungan 4 kantos 5 tali diri rahina. Bendesa Desa Adat Penglipuran, Wayan Budiarta maosang, festival puniki bukti kasumakenan desa sajeroning ngemit tetamian budaya ring tengahing panglimbakang pariwisata modern, makudang-kudang acara sane ngedautin manah sampun karincikang sakadi sesaulan tradisional kantos lomba sane unik, sakadi lomba gebogan. Lomba inucap nedunang angganin saking desa-desa ring Penglipuran. Desa puniki sayan matutang kawentenannyane indik kabersihan desa, nglestariang alam pinaka tata cara sukses pariwisata galah pungkuran. Budiarta ngawewehin, pamargi inucap pinaka pangupaya desa ngemit tetamian budaya ring tengahing alikan pariwisata modern, mangda wisatawan sane rauh ka Penglipuran sayan nincap, ancengnyane 4 kantos 5 tali arahina. Tentu berkat media sosial, media ya, yang selama ini mengekspos rencana kegiatan-kegiatan kami dan jadwal kegiatan festival itu sudah barang tentu kunjungannya semakin banyak. Apalagi ini adalah musim libur. Jadi libur sekolah dan juga libur hari raya di Bali. Target berapa, Pak? Berapa? Jadi kunjungan kami perkirakan per hari itu tembus di angka 4.000 sampai 5.000 kunjungan. Agus Diatmika, Bali TV.